Hai, bersama saya Emi dalam Arena Inspirasi dan minggu ini kita akan menjemput salah seorang tetamu yang saya rasa saya tidak akan dapat cakap lebih daripada sejam untuk memperkenalkan latar belakang beliau. Jadi sekarang ini di studio, perkenalkan tetamu jemputan. Selamat datang Tuan Amran. Hai, salam perkenalan untuk semua. Saya Amran Jining, berasal daripada Kampung Sinaran. Terima kasih Emi atas jemputan pada hari ini. Oke, seperti yang saya sedia maklumkan kepada Tuan, Tuan dijemput hari ini dengan latar belakang sebagai ikon usahawan belia yang sekarang ini sedang menempah nama dalam bidang keusahawanan lah. Jadi soalan pertama saya ialah macam mana Tuan bermula dalam bidang ini? Oke, Mi, terima kasih atas persoalan sebentar tadi. Kalau diimbas bagaimana ataupun saya ambil sedikit kata yang Emi kasih keluarkan tadi adalah ikon kepada keusahawanan. Itu adalah salah satu title yang sangat-sangat tinggi sebenarnya. Sebab di pihak saya ini masih lagi status ataupun masih lagi proses untuk pembelajaran berkenaan dengan apa arti keusahawanan sebenar. Namun pada hari ini saya mungkin berkongsi kepada kita semua yang sedang bersama-sama dengan pada hari ini untuk bagaimana saya memulakan saya punya career di bidang pertanian modern ini. Oke, pada awalnya memang bagi saya adalah background bahagian agriculture ataupun bahagian pertanian. Jadi tidak salah kalau kita memulakan, tidak salah kalau kita memulakan kita punya career ini bermula dengan pertanian. Tapi sebenarnya pertanian lebih ramai yang berkata, untuk makluman Emi lah kan, ramai yang mengatakan bahwa pertanian ini adalah satu pertanian yang kotor. So kadang-kadangnya mungkin mentality orang itu kan, orang terfikir bahwa masih lagi tertumpu kepada pembelajaran yang menggunakan full kepada lapangan. Maksudnya bikin batas ke ataupun membajak menggunakan kerbau, sapi dan sebagainya. Tapi ke arah zaman modern sekarang ini kita tertumpu kepada pertanian modern. Jadi sebagai contoh pertanian modern yang sekarang ini kita menggunakan adalah hidroponik, ada vertigasi, ada aquaponik sistem, banyak sebenarnya pertanian modern yang sedang diusahakan sekarang ini. Jadi bagi saya persoalan sebentar tadi bagaimana saya bermula untuk tanaman hidroponik ini. Saya mengambil pendekatan begini. Saya berada di kawasan Tulid yang begitu terpencil sekali, sehingga kan saya terfikir bahwa di kawasan kami ini belum ada satupun ataupun belum ada yang memulakan pertanian modern ini. Jadi saya mengambil satu inisiatif ini untuk membawa peluang daripada luar ini masuk ke dalam di kawasan kami ini, terutama sekali di kawasan Kampung Sinaran. Jadi saya memulakan ini adalah pada tahun 2019 sebelum Covid dan dihalangi dengan Covid tahun 2020 dan saya continue dan saya sambung sampailah pada masa sekarang ini. Dan alhamdulillah kita punya penglibatan daripada community ini makin lama makin meningkat. Untuk di kawasan kita sahaja pun bukan sahaja itu, tetapi kita berusaha untuk memberikan pembelajaran ini kepada ramai, terutama sekali kepada golongan community kita di luar sana. Itulah antara bagaimana saya memulakan ini adalah saya mengambil pendekatan satu produk daripada luar ini saya bawa masuk ke dalam, yaitu pertanian modern yang belum ada diajar di kawasan kita yang terpencil ini. Itulah ini. Jadi maksudnya Tuan sekarang memang sedang bergiat aktif dalam keusahawanan, mungkin akan jadi usahawan yang lebih tinggi. Jadi sebenarnya apabila kalau kita tengok orang-orang yang berjaya ini kan, dorang akan menghadapi banyak cabaran. Dan saya dengar orang berjaya ini, dorang punya komen, cabaran yang paling besar adalah fase memulakan sesuatu itu. Jadi macam mana pandangan Tuan? Iya, saya tidak nafikan juga. Pada dasarnya apapun activity, apapun kalau dari segi konsep keusahawanan ini, ramai akan terpikir bagaimana memulakan bisnis ini. Yang pertama itu adalah salah satu tempat ataupun satu part yang sangat rumit. Kenapa saya katakan begitu? So, kadang-kalanya satu daripadanya mungkin antara individu ini sebenarnya cabaran utama dia adalah bagaimana untuk mendapatkan skill dia ataupun kemahiran dia. Jadi di sini saya coba kasih kongsikan kepada kita semua. Emi begini, sebenarnya bagian pertanian ini tidaklah begitu rumit sekali seandainya kita ada beberapa elemen penting ini. Yang pertama, elemen penting yang kita kena ada adalah satu, kita kena minat terlebih dahulu. Minat, apabila kita minat sesuatu perkara, sebagai contoh bagian bidang hidroponik ini,
kita kena minat terlebih dahulu tentang apa itu hidroponik. Kita akan mendalami apa itu hidroponik. Barulah kita, apabila kita sudah ada minat, kita akan ada kita kena mencari ilmu dia. Apabila sudah ada ilmu, barulah kita akan mencari kemahiran dia. Itu antara part-part semua. Dan paling penting, mesti kita kena ada sokongan keluarga, dan kita mesti bekerja sama dengan agensi-agensi yang berkaitan dengan apa yang kita usahakan sebenarnya. Sebenarnya kalau saya ceritakan tentang agensi ini, banyak agensi yang boleh membantu sama kita. Namun itu, cabaran yang paling utama kita di kawasan kita, dan terutama sekali saya, bagaimana saya memulakan ini dengan dalam keadaan kosong, sehingga kan sampai sekarang ini kita mempunyai satu tim yang kuat. Oke, jadi cabaran utama saya adalah bagaimana saya mau develop kita punya community ini daripada kosong sampailah berpengetahuan. Jadi cabaran saya adalah bagaimana saya untuk dapatkan pembelajaran yang lebih agar saya boleh mengajar kepada orang. Oke, itu antara satu cabaran. Dan kedua pula, memandangkan tempat ini adalah di kawasan yang sangat-sangat jauh dan terpencil. Jadi cabaran yang saya nampak di sini adalah melibatkan kepada material. Bagaimana kita mau mengangkat material daripada luar masuk ke tempat kita ini begitu mahal sekali sehingga akan memulahkan. Tapi sebenarnya untuk pertanian modern ini tidaklah begitu memakan satu costing yang terlampau tinggi. Tetapi biasanya apabila kita mengajar dan berkongsi, individu itu akan mengambil ketetapan bahwa dia akan memulakan apa yang kita ajar sebenarnya. Contoh kita memberi tunjuk ajar kepada beliau berkenaan dengan hidroponik. Tentu sekali apa yang kita ajar, apa yang kita deliver kepada mereka ini, tentu sekali itu yang orang akan ambil dan itu yang orang akan aplikasikan sebenarnya. Oke, ini. Jadi selain daripada itu juga antara cabaran yang kita hadapi di sana adalah pengurusan massa, pengurusan kita sendiri, dan juga yang kita sering hadapi di kawasan kita, memandangkan terpencil ini adalah kawasan kita ini sering kali, kalaulah saya katakan di sini mungkin ada terasa, ini adalah kawasan yang selalu blackout lah. Selalu blackout di tempat kami dan membuatkan kita penuh perhatian kepada kita punya tanaman-tanaman semuanya. Jadi itulah sebenarnya cabaran-cabaran, tidak juga banyak. Yang paling penting untuk memulakan ini, satu, kita kena ada knowledge, kita kena ada dia punya skill, dan kita kena ada satu sokongan yang kuat, dan kita kena bekerja sama dengan agensi-agensi yang berkaitan dengan apa yang kita usahakan itu. Jadi ini saya tengok dia punya cabaran tidak juga begitu rumit lah untuk menjalankan ini. Oke, bercakap tentang sokongan, tadi Tuan ada sebut mestilah ada sokongan daripada keluarga kan. Jadi sepanjang perjalanan perjuangan Tuan dalam meningkatkan karier sebagai usahawan nih, mungkin ada tulang belakang selain daripada keluarga yang memberi sokongan dan dorong untuk terus menempa nama dalam usahawan. Oke. Sokongan ini dalam satu skop yang luas. Kalau saya sebut bagaimana saya memulakan ini, pastinya akan ada seorang leader yang akan memberi kita tunjuk ajar, yang akan guide kita daripada awal sampailah kita ke tahap apa yang kita inginkan sebenarnya. Jadi antara tulang belakang ataupun sokongan yang memang sering kali bersama-sama dengan saya sebenarnya adalah satu, keluarga saya sendiri. Sebab sokongan itu adalah yang paling penting dan paling padu sekali. Diorang kan ada di belakang saya untuk saya jalankan ini penjagaan. Dan selain daripada itu, di sudut lain pula, saya bersama-sama dengan yang berhormat Datuk Ate, untuk makluman Emilah, bersama dengan yang berhormat Datuk Ate, masa beliau masih di timbalan Menteri Ekonomi lagi, pada masa itulah saya coba membawa satu produk ini masuk ke dalam kawasan kami lah, di kawasan kami di Kampung Senaran. Selain daripada itu, apabila yang berhormat sudah memberi saya galakan untuk ini, saya mencari lagi salah satu siapa lagi bahan rujukan saya selepas ini. Selain daripada yang berhormat, siapa lagi? Jadi akhirnya saya berjumpa dengan seorang profesor yang kita sebut yaitu Profesor Madya Dr. Idun Laimin. Saya coba tanya sama dia dan minta pandangan dengan dia bagaimana tentang produk yang saya coba bawa ini. Jadi beliau berkongsi, tidak jauh perkongsian beliau daripada yang berhormat dan juga kepada profesor ini. Sebab kenapa? Kedua-dua ini memberi satu galakan kepada saya agar saya betul-betul menjalankan program ini di kawasan sana, agar program ini pada masa akan datang boleh dilihat bukan saja kepada individu, bukan saja keluarga, tetapi dia akan boleh dilihat di peringkat tertinggi, yaitu di peringkat negeri, di peringkat kebangsaan dan sebagainya. Jadi alhamdulillah, ini antara kekuatan tulang belakang yang sering kali bekerja sama dengan saya
selain daripada agensi-agensi lain. Oke, untuk makluman ini saya berkongsi tentang tulang belakang yang sering kali memberi dorongan kepada saya. Oke, tentu sekali. Tibulah kalau saya tidak katakan orang yang selalu memberi galakan kita dan memberi dorongan kita adalah keluarga yang utama, dan juga ada orang-orang terdekat yang sering kali memberikan kita positif ataupun memberikan kita satu kata-kata azimat agar satu perjuangan yang kita buat itu akan senantiasa berjalan dengan lancar. Tidaklah bilang yang akan hanya putus di tengah jalan. Begitulah sebenarnya itu, Emi. Betul Tuan, saya pun setuju dengan iyalah biasanya kalau kita memulakan satu ini mesti ada orang tulang belakang yang akan menyokong kita. Dan kalau kita tengok sekarang pun Tuan, kebanyakan orang-orang berjaya ini sebenarnya dorang berjaya adalah untuk menginspirasikan orang lain sebenarnya. Jadi di sudut Tuan nih, kenapa selain daripada untuk keluarga sendiri, untuk diri sendiri juga, kenapa Tuan atau mungkin Tuan boleh kongsikan harapan kepada belia melalui perjuangan Tuan lah. Oke, Emi, kalau sebut sebagai harapan ini, boleh katakan harapan ini memang mengharap banyak harapan yang perlu diharapkan. Namun sebelum saya menjawab soalan kau ini, Ami, untuk yang harapan ini, saya terlupa kongsikan satu perkara berkenaan dengan agensi-agensi mungkin yang seringkali boleh memberi kerjasama kita. Oke, jadi antara agensi-agensi yang boleh kita bekerja sama di masa-masa akan datang, even apa saja pun yang kita mau lakukan, banyak saja agensi yang boleh bekerja sama dengan kita. Antara dia adalah, kalaulah di pahat saya ini adalah di sudut bagian pertanian ini, di bawah Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan ini adalah banyak dia punya agensi-agensi yang seringkali boleh memberikan kita bantuan ataupun boleh kita jadikan dia sebagai bahan rujukan. Terutama sekali pejabat pertanian, pejabat daripada peladang, daripada mardi, daripada perikanan, banyak lagi di bawah agensi ini. Jadi di sinilah sebenarnya inilah antara part yang paling penting apabila seseorang individu itu dia menempatkan diri dia itu di tempat yang betul dan dia kena merujuk kepada tempat-tempat yang betul. Begitu. Oke. Jadi itu saya masukkan tadi, Emi. Apabila kita sudah masuk dalam gelanggang pertanian ini, kita kena cari agensi-agensi yang berkaitan untuk membantu sama kita. Oke. Sebut pasal harapan. Harapan saya sebenarnya sangat tinggi. Yang satu daripadanya, saya inginkan satu perubahan khas kepada diri saya, keluarga, dan juga belia, dan juga rakyat di kawasan ataupun di setempat saya. Itu saya harapkan. Sebab itulah saya punya nawaitu itu saya perlukan dan jadikan satu titik poin saya untuk terus berjuang agar semua antara intipati yang saya coba masukkan dalam saya punya visi dan misi ini tidak akan lebur begitu saja. Saya inginkan ramai lagi belia. Bukan saja mungkin nampak apa yang saya buat, apa yang saya sedang lakukan sekarang ini, tetapi saya inginkan belia ini akan kreatif dan berinovatif lagi selepas ini. Dorang boleh buat yang lebih lagi daripada ini. Sebab kenapa? Zaman demi zaman ini akan berlalu pergi. Dan apabila dia berlalu pergi, tentu sekali teknologi-teknologi ini akan senantiasa akan banyak. Jadi saya mengharapkan belia di luar sana, walaupun mungkin Anda sedang terfikir bahwasanya Anda tidak mempunyai satu kekuatan dari segi modal, kekuatan dari segi pendidikan, kekuatan dari segi ilmu dan sebagainya. Tapi katakanlah dalam diri Anda bahwa Anda juga boleh. Dan Emi, kita ini sebagai belia, semua benda ini sebenarnya kita ingin coba. Dan setiap percobaan itu kita akan temui kegagalan. Dan apabila temukan kegagalan, pastinya kita penuh pengharapan untuk sukses akan datang ataupun mempunyai kejayaan akan datang. Jadi harapan saya jangan putus asa. Apapun yang kita laksanakan itu jangan kita putus asa. Even macam manapun kita jatuh, macam manapun kita ditimpa musibah daripada hujan kah dan daripada matahari yang begitu terik sekali, tapi tentu sekali kita kena sentiasa berjalan menuju apa yang kita mau. Begitulah sebenarnya. Wah, nampaknya memang mantap lah. Ayat-ayat dari Tuhan ini memang memberi inspirasi kepada belia semua. Jadi saya rasa Tuhan itu saja untuk hari ini podcast bersama Tuhan. Sekian, terima kasih. Sama-sama, terima kasih.